Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Miyu Media Group or member ain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtaram bái ain beggún bála asó buli, alhamdulillah, muiyó bála asóm. Hás gorí Mog bagi terrorist ókkole de asé, mane ki Rohingya ókkolore genocide goijjé de hé mutallek kissú international community re de asé hétab gorí bade action loibolla buli de asé, yiánore threaten goijjé. Ibá yiánor mazé hoódde foila sátor mazé last month bo, yar agor macor mazé bo Rohingya ókkolore 275 Rohingyare de asé mari félaiye de hín loi foijjonto Mog bagiye 6 macor mazé 1500 hañsé Rohingyare de asé ki jane fúrai félaiye. Ibá abar tolottún hoódde Rohingyare abar notun gorí genocide cúru goijjé Mog bagi terrorist. Arakan Army hoiyé de ibá Mog bagi terrorist bo, no? Mog bagi terrorist ókkole de asé Rohingya ókkolore abar notun gorí genocide cúru goijjé. Rohingya ókkolor górbari ókkolor fúrai di féli bade ar moto Bangladecor mazé Sahara luwa horofán foijjonto gorí félaiyé de Mog bagiye. Mog bagiye de asé military ókkole larái gorí gorí edún bahana di bade de asé Rohingya ókkolore hótom gorí féladde yíanolla buli international community de asé, community ókkolottún de asé, yián joldittún joldi de asé action loibolla buli de asé añárar torfottún threaten gorí gorí hoiyé. Ibá tolottún aró hoódde Rohingya ókkolor future ore de asé sáf gorí háñsai félar, tarár Rohingya ókkolor de asé zaga zobin adde Rohingya ókkolor jan mal beggúnore de asé Mog adde military mili bade plan banai bade tará larái gorí gorí edún bahana di Rohingya ókkolore genocide notun gorá cúru goijjé. Yiánor mazé de asé Rohingya ókkololla buli de asé joldittún joldi de asé Mog bagi adde military ókkolottún de asé action loibolla buli de asé añárar torfottún threaten gorír bo. Ibá tolottún aró hoódde héndilla, Mongdur mazé hás gorí hétab gorí hoiyé de yar agottún de asé Mongdur mazé hodún górbari ókkol fúrai di félaiye, ziín niki Mangalar mazé manúic mari félaiye, ar de asé górbari ókkol fúrai di félair, Feramfuror híkka manúic de asé de, ei iín loi foijjonto mili bade, ibá hétab gorí hás gorí Mongdur hé elakar mazé hétab gorí hoiyé de hotá iín. Ar Mog bagiye hás gorí zulum gorédde híyan de asé ibáye mukammal báfe yián highlight goijjé, yián duniyaré zanai diyé, ar de asé international community de asé ICJ foijjonto de asé foóñse fán, yián de asé action loibolla buli de asé, meeting ibár mazé de asé ejlas goijjé. Hás gorí, yián beca beci cúkuriya ibáreyó. Ehón solodde time ibár mazé añárar Rohingya báiyain ókkol ziín niki youth ókkol asó, hás gorí añí youth ókkolore hétab gorí ekkán hotá hoiyúm de honnán hoilé, ziín niki lekáfora goródde báiyain ókkol asó, WhatsApp group or mazé hotá hom hoónottún aró hoddúrot mazé hozon Rohingya maredde, hodún Rohingyare de asé genocide gorédde, iín uggúa de asé file banai bade Twitter de Facebook or mazé leká fottor gorí bade iín uggúa de asé file banai rakíbolla buli añár torfótte threaten gorá zar. Iínor bisar óibo, incállah, mozlumor bisar ói aibó de aibó, hóraf manúic beci din no tife. Añárar bisar de asé Allaye honó eddin noóile eddin añáráre dibo. Añára WhatsApp group or mazé hotábattir hoónottún aró Facebook adde Twitter or mazé de asé añárattú leká fottor gorí duniyaré de asé publish gorónor, añárar zulumor hélaf awaz tulónor, añáralla buli yián responsibility buli hoitó mone hoór. Hás gorí de asé ground or bútore asé de kissú party ókkolor loi de asé añí hétab gorí hotá hoiyúm. Ehónor time or mazé de asé Rohingya Salvation Army ar de asé RSO, zedún niki Rohingyar hé saidottún de asé hátiyar dóijje de báiyain ókkol asó, meherbani gorí Allar waste divide, difference, héndilla de asé agreements ham ókkol no goríbolla buli añí threaten gorír. Ehón time mazé beggún ek ói bade de asé, beggún jomat uggúa ói bade de asé, añárar maa boinain gura gura bacca ókkolore de asé drone hamla gorí mari félar, ar de asé zogora der, ar de asé górbari ókkol fúrai di félar de yiánolla buli de asé beggún ek mili bade de asé añárattún de asé zalem ókkolor against de asé añárattún tíyonnán beci beci zoruri ói giyé goi. Yiánolla buli de asé ekkán mottor fottu message yián dito mone hoódde. Zedún niki Rohingya, añárar Rohingya báiyain ókkole hátiyar dóijje de asó, zalemor against zedún niki hátiyar dóijje de asó, beggúne mili baade, uggwá group mili, añárar maa boinain ókkolor action, añárar maa boinain ókkolor against zalem ókkolor loi tíyaibolla buli de asé, beca beci foros ói giyói. Yá ekkán. Yar baade zedún niki añárar maa boinain ókkolor ehónor hálotor mazé mari félar, har gottí hodún hodún maredde, iín ekká hás gorí inquiry gorí file banai baade rakón sa. Yar agor age maijjé de iínor file ó asé. Ehón aijja haillar bútore hodún moijjé de, 8 sai 7 ibar bútore de asé lela gorí file iínore banai rakí baade añárattú rakón sa. Muúntu de asé héndilla añárar case solibóu time híbar mazé de asé file iínore muúntu loi zai. Mog bagi treasury foijjonto de asé, treasury general ziín asé, te bank council ziín asé, iínore foijjonto de asé añárar file zibá asé, híbar mazé de asé, tarár nam iínore ze bótti gorí di, tarattún joldittú joldi action loibolla buli de asé, añára beggúnottún ham gorí za foredde, ekkán yián baki asé de. Cóhid ói giyé de hín ói giyé, muúntu asé de iínore keéne añára basai fariyum hoddé yiánor rai baade, beggún ettefak ói baade, ek abasor di baade, mumkin jane dile, siyasi, politics zeddúr fare heddúr loi, ze koumore zeddúr fare heddúr basaibolla kucíc goró, yián beci naháyat zoruri ói giyói buli hoitó. Mottor foijjonto discuss eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullah.